Brian Derek, 5 pa 7 bon, toen tene Derek. Puta bon flow, keep it cool, BR. Pone station riba Cool FM. Klapa sende, sende. Luna pa bena na se riba recharge. Set up die toen, puta vibra na die recharge. 98.9. Ora llega guapo puta bon. Radio ta vacila ki banda. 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 Awe pa kabi skucha e produkshon di mas nobo di Suona. Hey, tremendo mes, ambo. Lo cual me gusta mas de videoclip, ambo. Iko, nos tin ku nos Ezra y nos tin tambe Chris. Ken ta kuminsá promé? Nos a kuminsá kombersá. Esun ku papia promé. Bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Tu radio oyentenan, sigur ku si. Hey, ruman, kon kos ta? Kon kos ta, kai? Kon kos ta? Ta nos aki, Brian, nos tei, nos tei, nos tei, nos tei, sigur ku si. Tremendo produccion. By the way, e cover di Blessing tambe cu bo sa saca, osea, tremendo, tremendo. All right, thank you, Ora cu thank e you, muchacho thank you. aki a manda nos e ta riba radio constantemente. Ban papia di e cancion aki nan Body Language. Yes, Body Language, manera bo mes por wak e e titel me ta bisa bo, Body Language, na papiamento idioma di bo curpa, dus bo mes a mas ke esei mi por splica bo pa bo ki e cantica me ta bisa bo tur cos. Yes. I yes, see, I see. Yes, yes, yes. Chris, ki ta kiko ruman? Kon sta? Brian, konta ku bo bon tardi, bon tardi na tur bo radio oyentenan, sigur di bo programa Recharge Radio aki na Cool FM. Nos stay kontento pa tei atrobe serka bo. Tremendo. Body Language, no solamente e cancion ta hot, e clip tambe un calidad super alto mes, algo cu bo sa custuma tambe cune. Dus pa por presenta locual ta un produccion zuiver in cada otro. Kon a bin na e idea di e clip, di e cancion kinan? Conta mi un poco di esei. Bo sa e cantica aki tin ongeveer dos aña nei para. Bon para den sentido ten prome ku mi a drenta su wona mi tabata seka Rigel anto Rigel a producié pa mi anto Rigel a skibi tambe souiso anto mi di kuné bon mi ta bai hasi algo kuné luga añanan a pasa. Anto aña pasá nos tabata di Sakele, pero mirando ku amo bai partisipá pasoka Ezra bai, dus bo sa e team tabata druk ku training en zo, nos a bisa bo sa nos ta bai want'el un rato anto nos ta bai Sake mas mei aña por ta bo sa, pero planesnan a kambia un tiki, atrobe a sali, anto e rinana nos di no, pasobra kiko binti 25 esei lo ta bai ta nos kantika promoshonal i esei nos a hasi, einan tur kos a kuminsá den luna di desèmber aña pasá. Nos a kuminsá brainstorm wak Raul Piar a kuminsá osea recharge na modo di bisa manera nan ta manera nan ta bisa ei anto bo sa nos a kuminsá hinka den otro e banda bin sinta hinka den otro i nan tur kos a nase i ora ku e kantika tabata kla yori nos a bai kuminsá brainstorm tokante videoclip ku nos kier a hasi e kombinashon pasobra eigenlijk si bo skucha e kantika e no ta papia eigenlijk di karnaval. Juist. Juist. Se di dos release como como notice op via cancionnan promocional. Bosnan tambe ta release un cancion p'e temporada pero cu no ta bisa nada di carnaval den dje. Correcto. Dus esey eigenlijk ta intencion tambe trae dje proyecto aki pa algo p'e cana henter aña. Dus carnaval pasa e por sigui wordo toca den cuaresma, den e temporadanan di vakantie, dus bay te fin di aña. Anto pa e combinacion enanan dor cu nos ta bay release awoki nanan of nos a release nos kier haci un combinacion di un tiki color block cu bo sa un tiki carnavalesco mas tanto caribense na modo di bisa ban nos ban nos ban nos pone den e bachi ey dus nos a bay un tiki beach nos a bay un tiki mane e parti caribense cu e body piece anto esey ta e combinacion e fusion eigenlijk cu nos kier a trece cu wat betreft e cantica body language. Bin cu un videoclip toch un tiki alegre carnavalesco. Tremendo, tremendo. E ta zona bon, e ta mustra bon tambe. Nos ta sigui cu enfoke riba e temporada. Kaizen Soca Monarch te naam is Ezra. Bo sta on. Si, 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 si. Wat betreft Soona, Soona sigur cu si lo ta on. Nos ta bayendo cu tres participante. Dus ami mes, Joe Rock y nos tin un rookie cu ta Ishmarey. Dus ta nos tres lo trece un tres soca ne estilo a la a la suona. A la suona. A la suona. Wanta, a la suona. Chris, nada bon? No, no, no. Ai que si mi te skip, mi te kere sa que te aporte que nos ta duna hoki den carnaval ke produccion aki, pero mi te kere Scuchando e socanan di locual cu Suona ta bayendo cune conteste aña aki, mi ta kere e ta bay den sorpresa atrobe mescos aña pasa. Aña pasa Ezra a clasifica, Joe Rock a clasifica. Dus mi ta kere bo por imagine kico bo ta bay expect e aña aki. Anto nos ta contento, sigur contento manera cu nos ta preparando pa e contest cu ta. Otro Otro siman, otro siman e pre-finals nan ta Otro kuminsá. siman. sigur. Trek me di lota sometime dja dja Ah, djaweps. djaweps Sí, si mi ndera. Yes. Dus en ambos ta esaki dia Ja, bos ta bai. precies, esaki. precies, Tremendo, precies. tremendo. What about Festival di Tumba? Bo bos ta on? eh, Tumba, se, no, no, tumba, tumba sí, mi ta kere, um, e tabata den deliberacion, e tabata riba mesa, pero mirando dor cu Suwona ta bayendo prome bia tambe riba caya, Ja. den temporada di carnaval, Ja. y mi ta kere e drukte ey, e focus ey mi ta kere ta un tiki challenging awor aki nanan, pero si tin any update cu nos ta bayendo tumba, sowieso bo lo ta na altura sowieso. Pero um, si, dus esey ta e parti di, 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 di tumba y um, problema esey no ta paso nos tin e, ma, e, e maestro E den cas. maestro mes mes. Dus- Esey, esey significa fanaticonan di Suona, esey no ta un sí, pero no no tampoco. No, no, no. E Nos no ta bay descarta, pero um, at this moment mi por bisa bo cu e ta riba mesa, um, Tremendo. deliberacionnan nan ta bezig ta, o sea, mira un que otro, mirando e temporada tambe, e training y e preparacionnan cu nos ta Claro. bezig ta haci pa um, locual cu ta Carnaval 71, pa nos cu Aruba Tourist Carnival Group cu lo ta riba rutanan di Carnaval e cinco paradanan cu ta bini. Cinco parada. Net esey ta e siguiente punto tambe. Uh, Suona ta subi caya. E ta bo, boso prome salida riba Sí, riba caya, no? sí, sí, sí. Nos prome salida como Suona. Ok. Anto mi ta kere esey ta nada mas dushi. Mi ta kere um, di e experiencia cu bo ta bin cu nele di um, forma parti di otro bandanan durante temporada di carnaval. Um, Ezra tambe mesun cos, otro integrantenan den, den Suona. Pero binti binti sinku um, Suona a logra pa nos ta riba caya prome bia como team, como banda. Tremendo. Anto ya bo sa kico ta e pasa herinan. Dus henter aña nos ta cu otro. Anto mi ta kere e combinacion enanan bo no lo por bay um, descifré durante ruta. Dus e team building cu nos tini ta bay ta hopi bon, hopi cera, strak riba cayanan di Aruba. Excelente, excelente. Tu aña hopi hopi grande mes pa bosnan. Prome bia riba caya. Bos ta bayendo locual ta e, eh, ka, e, e, e soca contest o kaiso a ser separa for di e temporada. Dus um, y tin posibilidad pa tumba. Dus eigenlijk ta lining up pa, pa Suona ta medio sacudi tambe. Drenta locual cu ta e temporada di sacudi completo. Correcto, correcto, correcto. Y nos ta, nos ta cla p'e tambe. Si mester nos, Claro. nos tin cu bay asina leu, nos ta ready. Excelente. Nos ta ready, nos ta Excelente, tremendo. Guys, mi ta laga bosan espacio a Body Language ta den sistema kinan. Ta seca nos na Cool FM. Invita Aruba completo Pa nan por solicita e cancion, follow boso tambe riba social media naturalmente. Correcto, mi kier a gradeci bo sigur si bo ta Claro. permiti nos e espacio. Bai, bai, sigur. Nos kier a gradeci e team completo di Suwona y tur e integrantenan cu a forma parti, cu a bin den studio, brainstorm hunto cu Raul, cu Rigel, e team completo, coro cu a graba tur cos, ritmo. Sigur Rigel Isabella tambe nos kier a gradeci cu a forma parti dje proyecto aki. Sin lubida e live visuals. Cu ta encarga cu e videoclip, un tremendo videoclip, bon calidad tin cada un otro. Zuiver. E bailarinanan, e dancersnan cu a baila den e videoclip, una bes cu nos a contact nan, nan a bisa nan ta mas cu willing pa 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 forma parti. Jonathan Loro cu tabata parti di e make-up artist, por mesa e parti di asodamento y fonan, en ta bira nada asina. Dus sigur e team completo y tambe si bo ta permiti nos agradeci nos sponsornan. Claro, dale bay. Chubato Beer World. Sigur CS Multi Property Solution, Kooyman Aruba, Positivo Clothing, Patrick Sound y Cool Air Solution Nice. cu a forma parti di e proyecto aki paso Brian mane mane bo sa e e e gastonan den clipnan asina ey en ta bira facil Yes. y y y si bo tin planesnan pa bay tin produccionnan mi no tin mi no tin mi no ke bisele produccion pa luna Bis'e, gewoon. pero Bo mester de din tin tin di e sponsor nei den Claro. bo den bo banda Claro. ku ta support bo ku ta sostené e muziek ku nos ta trese i tur esaki ta pa e públiko pa e fanátikonan di Suwona i pa pa Aruba henter Boneiru Kòrsou ku ta bezig ta sostené Suwona sigur un aña hopi eksitoso binti binti kuater i habriendo un binti binti sinku ku planesnan grandi sigur. Tremendo, tremendo, tremendo. Ezra Chris, danki pa join us awe tardi. Porta ta abrí Kalke updates ku tini Chris, bo mester bo ta laga nos sa i nos ta sa di informá nos oyentenan tambe. Sigur Brian, hopi danki pa e espasio. Hopi danki tambe Brian, dus je weet nos Hola. bo lo bo lo bo lo skucha di nos. Bo lo Sí, bai sí, sí, sigur. sí. Mi sa, mi sa, mi, mi, mi ta sintiendo bien, mi ta sintiendo bien.